Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Lawˇ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha pa shiˉ shiˍ nyi, 11 ha pa, 2024 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Tachileik mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ chehˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o chi teˇ ciˉ mvuhˇ hk'aw nuˬ jaˇ le. A sheˍ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ aˉ ve, a jeꞈ meuˇ g'awˬ baˬ ve le. Teˇ ve leuˉ leuˉ mvuhˇ hk'aw nuˬ hk'aˇ ve, chi teˇ hkui G'uiˬsha chaw yaˇ puˬ ve awˬ le. Teˇ hkeh puˬ nehˆ k'o, a shu yaˇ yehˬ g'uˇ suhˍ puˬ nehˆ k'o, teˇ hkui k'o k'awꞈ du k'oˆ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ puˬ laˇ leh le, mvuhˇ hk'aw maˇ nuˬ nuˬ te leh g'a te toˇ lo mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'a hpehꞈ la hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Lawˇ peuˬ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh le Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo te leh teˇ geh, nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ te leh awˬ hkawˇ tawˆ leh teˇ geh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo naˬ leh gawˬ a laˇ k'o le, shaˉ hk'aˬ ma g'awˬ gaˇ kaꞈ g'awˬ maˇ hawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ haˉ ma hk'e te, hk'e te yiꞈ maˇ g'a te leh mui leh meuˇ g'a htiˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve lawˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ chi naˬ gawˬ a laˇ k'o le tuꞈ hkaꞈ ve le. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ le ngaˬ hui a. Teˇ haˉ le le, teˇ haˉ ma kaꞈ k'aw choˬ paˇ hpu yiꞈ hk'a, oˇ paˇ hpu yiꞈ hk'a k'oˆ leh k'aw g'a yiꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ leh yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ dawˇ gaˬ le. Teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e ceh ve yoˬ dawˇ ve. Awˬ tehˬ k'o hk'e maˇ heˆ le. Teˇ nyi 24 naˍ riˍ ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh mehˍ le. Maˇ heˆ hk'e k'o le, ngaˬ hui shaˍ kehˬ chi k'ai maˇ k'oˆ, kaˇ chi k'ai ve maˇ k'oˆ le, ka htiˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hkui sheh luˬ e ve awˬ to ma luˬ e ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui nyi le, yaꞈ k'aw lonˉ a kaˇ te toˇ pa kaˇ g'aꞈ paˍ chi awˬ hk'aw lonˉ a juˆ keu leh, kaˇ g'aꞈ paˍ hk'e te hk'aiˉ ve naˉ neˬ le k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ chehˇ mawˬ le. Chi hk'e le ve a deh yehˬ k'oˆ ve tuꞈ hkaꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve le teˇ nyi le le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh ponˬ laˇ leh yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh le ngaˬ hui jiˇ piˇ sha ve maˇ k'oˆ le, jiˇ piˇ sha ve chi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui naˬ gawˬ la leh jiˇ maˇ piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, jiˇ piˇ caˆ keu leh g'a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, jiˇ piˇ sha ve maˇ k'oˆ le, te sha ve k'awehˬ lawˬ e k'ai ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve teˇ ceuˬ le le chaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le. Yawˇ daꞈ jaˇ tehˬ tehˬ yoˬ le. Yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ a nyi le. Yawˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, yawˇ maˇ haꞈ laˇ k'o, nawˬ maˇ hui chaw moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ e tuˬ ve chaw deˇ deˇ ve k'oˆ maˬ le. Moꞈ naˆ hoꞈ k'oˆ ve aˬ miˍ buiˬ hpu lonˉ awˬ le, ca ponˬ tawˆ la kuiˬ maˇ g'a ve awˬ ti lo ngaˬ hui g'a loꞈ e cawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui htaꞈ g'aw k'awˇ haꞈ laˇ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ moꞈ naˆ hoꞈ k'oˆ ve htaꞈ ponˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ moꞈ naˆ hoꞈ htaꞈ g'a ponˬ k'ai ve yoˬ le. Chi ve teˇ maˬ ca kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ ve ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ ve le. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui meuˇ hteˇ la k'o le, awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ-oˬ, Yeˍsuˆ nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ tawˆ leh chiˇ mvuh cawˇ ve mehˍ le. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve lehˬ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ le. Yeˍsuˆ ve haꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le g'a taˍ ve yoˬ le. Teˇ geh mawꞈ k'aw hkawˇ tawˆ leh le Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. A menˬ. Yeˍsuˆ daꞈ ve chaw teˇ hkeh maˇ heˆ le, teˇ yanˇ maˇ heˆ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'oˆ kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve leuˆ daꞈ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw သမ္မတ Donald Trump g'a peuˬ mehˍ mehˍ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la-oˬ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e kanˉ te k'ai tuˬ ve htaꞈ nyi leh, Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve tuˬ ve htaꞈ dawˇ law-a veuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ chiˇ nyi nyi le. Nyi ma luˬ jaˇ, chi hk'e ceˇ, heˍ caˇ ve ceˇ, heˍ lehꞈ ve ceˇ, shu mawˇ hk'awˇ caˇ ve ceˇ, shu aꞈ dawˆ pehˍ ve ceˇ, laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ g'a kaˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ dawˇ ha tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la k'o, ngaˬ hui leuˉ leh Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo k'awꞈ neˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ biˇ la ve law mehˍ le. Teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi k'o le, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ la ve law le. Ha lehˬ jaˇ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi tuꞈ hkaꞈ kuiˬ, na kuiˬ gawˬ kuiˬ miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ k'aꞈ teh laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ le. Ngaˬ hui htaꞈ chi htaꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ ci laˇ ve, aˉ po k'o hk'e taw-e, teˇ nyi k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ ha chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, naˬ gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ chi ngaˬ hui co co chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo teˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh dawˇ ha laˇ k'o le, awˬ na hpawˇ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ nyi leh le, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. A shu le teˇ bawˆ laˇ-oˬ. Awˬ pon jaˇ le. Yaꞈ nyi hk'e leh a ma ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o le, Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ ve aˬ, Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ le. Yeˍsuˆ chi, Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ chi awˬ yaˇ hpu hk'e taw-e k'oˆ leh shawˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Nyi maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Yeˍsuˆ chi meh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ teh leh, Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e te k'o le, G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ chi le G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ puˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ paw chehˇ htaˇ le, Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ kuˬ ve, oˇ ve chi awˬ ma te le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 14 leh 18 htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Nawˬ chehˇ sha la peuˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ k'ai leh, ngaˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ oˇ hk'e te ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ fawˆ mehˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa lehˬ, chi teˇ hk'a lo le yawˇ Awˬ pa k'oˆ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te leh, yawˇ shinˉ nyi htaˇ te luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve Awˬ pa tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ taˍ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ leuˉ leh caˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hk'aˇ lo a ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, 38 hk'awꞈ ma ma chaw naˬ le, 38 hk'awꞈ hk'awꞈ naˬ chehˇ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ chi Beˍteˍsaˍraˆ ve g'uiˬ po paˇ lo gu na-e piˇ leh, shinˉ nyi htaˇ yawˇ k'aꞈ bon k'awꞈ lawˬ la leh g'a mawˬ leh, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ na la-oˬ law k'oˆ ve laˇ ne le, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh chehˇ sha tuˬ awˬ pon nawˬ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ gu na-e laˇ ve tehꞈ yaˇ miˇ chi maˇ shiˍ law k'oˆ ma. Maˇ shiˍ leh teˇ pawˆ lehˬ, oˇ yawˇ 38 hk'awꞈ ma ma naˬ ve a naˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e laˇ ve law k'oˆ leh yawˇ shiˍ-a laˇ ve teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ-a leh le. Oˇ hk'e te shiˍ-a laˇ leh yawˇ chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ geh ca k'oˆ piˇ ve naˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca ve, Po htoˇ nawˬ shinˉ nyi vaˇ nyi kaꞈ chi hk'e chaw naꞈ k'aꞈ gu na-e ve law, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve naˇ. Oˇ hk'e te Yeˍsuˆ chi oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ pa k'oˆ ve le, ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ chi oˇ teˇ yanˇ htaˇ Chaw yaˇ 100% chaw yaˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ Awˬ pa k'oˆ ve le. Oˇ yawˇ te ve aˉ yaˇ htaꞈ Awˬ pa k'oˆ ve k'oˆ ma Yeˍsuˆ chi le. Oˇ hk'e te leh Awˬ pa awˬ kanˉ te chehˇ ve, Awˬ pa leh yawˇ teˇ geh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ ve pa taw leh Yuˇdaꞈ chaw chi beuꞈ jaˇ e ve le. Aˬ ma htaꞈ pa taw leh le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha awˬ to maˇ heˆ k'o, ngaˬ Awˬ pa k'oˆ leh kuˬ maˇ hpehꞈ ceh Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ g'a nyi ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ chi le, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ te leh yawˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo te leh paw la ve. Hk'e te k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw ceuˬ chi maˍ maˍ ve htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ hpiˇ sheˍ leuˆ yuˬ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ma. Hk'e te k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ g'a shiˍ ve law k'o, nyi maˇ chi le, Liꞈ hpu shiˍ gaˇ k'o le. Hk'e te k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa k'oˆ leh k'oˆ maˇ na ve ceh G'uiˬsha. G'uiˬsha k'o yawˇ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha leh Moˉseˍ ve G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ mehˍ le. Awˬ pa k'oˆ leh a ciˉ kaꞈ a pa-oˬ, a pa-oˬ k'oˆ leh a ciˉ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ chi Awˬ pa k'oˆ leh yawˇ chaw teˇ hk'aˇ lo k'oˆ ve, ngaˬ Awˬ pa lehˬ k'oˆ ve le yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve Awˬ pa k'oˆ leh a ciˉ kaꞈ k'oˆ maˇ na ve ceh Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ liˇ. G'uiˬsha hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, laˇ chi g'aꞈ k'aꞈ nyiˇ hko baˆ pehˬ hkoˇ g'a ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ Awˬ pa k'oˆ leh k'oˆ maˇ na k'oˆ maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ ve ceh. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ chi chi hk'e k'oˆ a laˇ ve chi, ngaˬ Awˬ pa k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ chehˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ tawˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve ceh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi le. Ciˉ kuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na, hk'a nga nga teˇ k'o maˇ na g'a le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o nyi maˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi g'a laˇ k'o le chi htaꞈ na g'a e law k'oˆ ma. Hk'e maˇ heˆ k'o G'uiˬsha shehˆ maˬ tiˉ dawˇ k'oˆ ma le. Awˬ pa k'o teˇ maˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ maˬ, Yaˇ hpu G'uiˬsha k'o teˇ maˬ dawˇ ve, shehˆ g'aˇ ve, shehˆ g'aˇ ve, shehˆ g'aˇ tiˉ dawˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ maˬ tiˉ k'awꞈ dawˇ ve le. Awˬ tehˬ k'o maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve shehˆ taw kanˉ te ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha cawˬ le. Oˇ hk'e le ve law k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te leh Yeˍsuˆ cawˬ hk'e leh yawˇ awˬ to yawˇ, ngaˬ Awˬ pa k'oˆ leh, ngaˬ ve Awˬ pa k'oˆ leh k'oˆ k'o naˉ, hk'e te k'o chi ve Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'e leh le, Awˬ pa k'oˆ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ to maˇ heˆ k'o Awˬ pa k'oˆ maˇ na ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shehˍ yaw leh ceˇ cawˬ nyi yawˇ k'oˆ ve le. Yuˇdaꞈ chaw aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ taˍ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a tiˇ pehˍ tuˬ ve leuˉ leh caˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh le, teˇ pawˆ teˇ laˬ haˉ laꞈ hk'e te maˇ k'oˆ tawˆ tawˆ e te leh yawˇ ve Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˆ te leh k'oˆ k'ai ve k'oˆ ma, yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh Yuˇdaꞈ chaw chi shiˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˆ yuˬ ve pa taw shiˍ leh, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw leh leuˉ leh tiˇ pehˍ gaˇ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ chi htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ chi htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ leh yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ htaꞈ leuˉ leh tiˇ pehˍ gaˇ ve, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui nyi maˇ hui shiˍ cawˇ ve awˬ hk'e leh le, Yeˍsuˆ chi Awˬ pa ngaˬ pa k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ to maˇ heˆ k'o maˇ k'oˆ na ve tawˇ htaꞈ yawˇ yaw ve pa taw leh le, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. Yeˍsuˆ peuˬ k'o awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le, chaw yaˇ dawˇ ve ceh yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le. Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh le, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yehˇ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yehˇ ve, maˇ yehˇ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ yehˇ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Moˉseˍ geh laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3:14. Teˇ peuˬ g'aw shaˍ mehˍ. Tawˆ k'ai ve liꞈ 3 ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 10, Liꞈ hpu awˬ taw htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ teh taˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi le. Ciˉ kuiˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ leh na nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 14 te leh 18 hk'a gaˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw hk'e leh, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 14. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ nawˬ hui geh laˬ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ ma ve awˬ lawn le k'oˆ k'o le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ-a htaˇ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ leh, Nawˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ e tuˬ shu ceˬ teˇ kuˬ te leh shiˍ tawˆ la tuˬ pon nawˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ ve yoˬ k'oˆ leh Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve aꞈ ngaˬ yawˇ hui maˇ yonˍ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ le. Nawˬ htawꞈ ma awˬ ceh meh ve le k'oˆ leh G'uiˬsha na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e ceh k'oˆ piˇ ceˇ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ ceh k'oˆ piˇ ceˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ le. Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ ceh k'oˆ piˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh chi hk'e hpehꞈ ve. Hk'e te leh, Liꞈ hpu awˬ shiˉ k'awꞈ gaˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 56 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ tawˇ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ yaw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 56, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 56 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, 8:56. Yoˇhanˬ liꞈ 8:56. Yoˇhanˬ liꞈ 8:56. Chi teˇ hk'aˇ lo le, Nawˬ hui ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ngaˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ g'a mawˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a mawˬ peuˬ leh ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ a shaꞈ 56 kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ jaw ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ cawˬ yawˇ cawˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw kaˬ ve le. Oˇ nawˬ hk'e aˬ ma te nawˬ laˬ ve Aˍbraˍhanˍ ha lehˬ-oˬ k'oˆ ve naˇ, nawˬ chi chi teˇ kuiˬ a shaꞈ 56 kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ nawˬ Aˍbraˍhanˍ mawˬ jaw leh laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, Ngaˬ chi awˬ hk'e leh Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ-oˬ ve yoˬ ce. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ pun leh yawˇ laꞈ ka hk'oˆ kaꞈ yawˇ kanˉ maˇ peuˬ sheˍ, kanˉ maˇ niˬ maˉ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a chiˇ hpu laˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh le, teˇ pawˆ tiˉ hteˇ maˇ k'oˆ maˍ laˇ laˇ te leh Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ tawˆ te leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ-oˬ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh yawˇ hui lehˬ yawˇ htaꞈ baˬ tuˬ ve haˉ pui shiˍ g'awˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ vaꞈ sheˍ leh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ ce le. Hk'e te leh yawˇ hui chaw beuꞈ jaˇ leh, Yeˍsuˆ aꞈ leh tawˇ yaw k'o, yaꞈ gaˇ jaˇ dawˇ ve naˉ neˬ yawˇ hui Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ kehˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ uiˍ gaˇ ve laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ aꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ haˉ pui baˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ lehˬ le, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ peuˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ k'oˆ ve yehˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ ceˬ naˍ maˆ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ aꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ haꞈ yuˬ mehˍ le, yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi chi teˇ co-e kaꞈ le, Yeˍsuˆ aꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ hui na maˇ g'a leh haˉ pui te leh baˬ pehˍ-a te ve Yeˍsuˆ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ pa taw leh yawˇ jaw hpaw-e ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi chi teˇ co-e kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ pa yaˇ bon maˍ k'o shu lo maˇ shuˍ. Yeˍsuˆ aꞈ teˇ ca ve, Yeˍsuˆ aꞈ teˇ ca ve G'uiˬsha k'o maˇ ca k'oˆ leh, teˇ hpaˍ chi hk'e te k'oˆ guiˇ ve htaꞈ, k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ mehˍ le. Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ ve chaw peh jaˇ le. G'uiˬsha ve awˬ meh chaw Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw shiˍ-oˬ leh yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve pa taw leh, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ leh k'oˆ tawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi Moˉseˍ kaꞈ k'oˆ aˉ ve le, yawˇ ve awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ ve hk'a peu-eˬ liꞈ chaw Yeˍsuˆ awˬ lawn tiˉ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ aꞈ peuˬ k'o awˬ nu maˇ cawˬ k'o maˬ le. Moˉseˍ bvuhꞈ ve liꞈ k'o, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha tiˉ bvuhꞈ ve mehˍ. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ ve mehˍ, viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Te k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ lehˬ Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'e mehˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn maˍ toˇ ve tiˉ tiˉ yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 10 ka naˆ ehˉ 30 aꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 10 ka naˆ ehˉ 30 te leh, 33 awˬ hk'aw kaꞈ le hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ sheˍ mehˍ le. Choˬ kaꞈ kaꞈ, Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ te g'a tiˉ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa k'o Awˬ pa teˇ g'aˇ, ngaˬ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ 100 puˇ a ve pa taw leh le, awˬ shiˍ awˬ shaˍ 100 pa se puˇ a ve pa taw leh, Awˬ pa k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ le. Awˬ pa k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa leh yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpehꞈ a k'o, Awˬ pa maˇ hpehꞈ a k'o, Awˬ pa k'oˆ leh kaꞈ kuˬ maˇ na ve awˬ liˇ kaꞈ yawˇ Awˬ pa k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve le. Peuˬ k'o, ngaˬ k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ heˆ k'o k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hk'aˇ lo kaꞈ Yeˍsuˆ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na 100 pa se G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ k'o nyi ngaˬ pa leh ngaˬ chaw teˇ hk'aˇ lo bon maˍ ve le. Ngaˬ mawˬ laˇ k'o naˉ nuˬ ngaˬ chi tawˇ pa te nuˬ geh laˬ leh, ngaˬ nawꞈ pa-e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ mawˬ k'o ngaˬ pa kaꞈ mawˬ, ngaˬ pa yoˬ k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ maˇ g'a le. Ngaˬ maˇ heˆ law, ngaˬ pa-oˬ ngaˬ pa law, ngaˬ k'o ngaˬ law. Hk'e te k'o Yeˍsuˆ chaw Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ k'oˆ g'a ve le yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. Hk'e te k'o Hpiˇliˇpuˆ k'aꞈ na shawˍ, ngaˬ kaꞈ Awˬ pa ciˉ maw laˇ k'oˆ piˇ leh, Awˬ pa, ngaˬ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ k'oˆ leh Hpiˇliˇpuˆ kaꞈ teˇ kaˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a ve le Yeˍsuˆ. Nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Awˬ pa k'oˆ ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha oˇ ve chi Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ca paw la leh awˬ shiˍ awˬ shaˍ ca puˇ la htaˇ, ngaˬ yoˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh le, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 60 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 60 te leh 62 awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ g'aw shaˍ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ tu leh awˬ k'aw ji lo huˉ taˍ leh, nawˬ teꞈ cheˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve laˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ awˬ lawn aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ taꞈ iˉ chehˇ taˍ leh, teꞈ cheˇ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ awˬ bon uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yoˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yoˬ, ngaˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, kanˇ paˆ awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sha paˉ lo mui leh, mvuhˇ naw ma ve moˍ htaꞈ ciˇ yaꞈ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Choˬ teˇ hk'aˇ lo jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo taˆ e htaˇ le chaꞈ nyi piˇ ve, Nawˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˬ ceˇ, ngaˬ lehˬ yoˬ, ngaˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ ceˇ le, ngaˬ yoˬ ceˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ leh, choˬ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ maˍ piˇ ve le. Chi hk'oˆ kaꞈ ceˇ, teˇ nyi k'o ceˇ, yawˇ chaw kanˇ paˆ lonˉ g'a leh miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ te peuˬ aˉ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ ngaˬ pa teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ jaw le nuˬ aꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'a leh le, meuˇ hk'awˇ k'o laꞈ sha paˉ k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o, huˉ ve k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, aˬ naˍ te ve ceˇ k'oˆ ma. Chi ngaˬ awˬ hawˉ lonˉ te a ve kaꞈ naˉ, laꞈ sha paˉ lo huˉ ve k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, ngaˬ chi awˬ tehˬ chiˉ aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve, oˇ laꞈ sha paˉ huˉ paˍ chaw yawˇ tiˉ aˉ yaˇ g'a e ve naˉ hk'a peu-eˬ. Hk'e te k'o k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ awˬ hk'e lehˬ, G'uiˬsha lonˉ teˇ maˬ taˆ taˆ maˇ cawˬ. Laꞈ sha paˉ huˉ a tiˉ dawˇ ve le. G'uiˬsha awˬ Yeˍsuˆ ve, Yeˍsuˆ chaw G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ huˉ a tiˉ dawˇ ve. Awˬ tehˬ k'o G'uiˬsha ve k'aw jaw chi aꞈ, G'uiˬsha ve mui kuiˬ k'aw jaw chi aꞈ yawˇ g'aˇ poˬ mehˍ. Ngaˬ g'aˇ poˬ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ ceˇ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ aꞈ beuꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e caw caw Maˍriˆ Yoˇsehꞈ geh paw la ve kaꞈ, haˍ g'awˇ ve paw la ve hk'e ve poˬ shaˍ naˉ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ hk'e ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha k'oˆ leh hk'e taw taw yawˇ hk'aˇ na kaꞈ k'oˆ ve k'oˆ leh, Beuꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ chaw teˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ paˍ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ leh shiˍ paˍ a piˇ a ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ Yuˇdaꞈ chaw. Hk'e te k'o Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyi k'o le, Yeˍsuˆ chi yawˇ k'aw jaw G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ-oˬ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ tawˆ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, teˇ nyi k'o ceˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu chaw mvuhˇ naw ma ve moˍ diˬ htaꞈ ciˇ leh yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ teh aˉ ve, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ htaˇ k'o yawˇ moˍ diˬ ciˇ laˇ leh yaꞈ la leh, neˇ maˇ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve htaꞈ htawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ yonˍ sheˍ mehˍ teˇ hpaˍ. Oˇ, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve k'oˆ ve awˬ sheˍ htaˇ ceh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca shiˍ la ve k'oˆ leh yonˍ ve chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ le. Chi hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi naˬ shawˉ pawˍ naˬ maˇ shiˍ ve ceh, mvuhˇ naw ma moˍ diˬ hk'a dehꞈ ciˇ laˇ leh chi teˇ pawˆ yaꞈ la ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ naˆ hkui sheh, ponˬ hpeˇ ponˬ laꞈ kaꞈ ceh yaꞈ la leh yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw nawˬ leh ngaˬ htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve le. Chi shaoˍ chi k'oˆ ve mehˆ teˇ mehˆ tiˉ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve, moˍ diˬ htaꞈ ciˇ leh chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, moˍ diˬ htaꞈ ciˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o moˍ diˬ htaꞈ ciˇ maˇ na ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ k'o moˍ diˬ htaꞈ ciˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ ka naˆ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ uiˍ ve 7, ka naˆ ehˉ 3 htaꞈ k'oˆ aˉ ve, Daˍyeˍlaˆ le, awˬ ha hk'aw te leh hpeuꞈ maˍ piˇ leh Daˍyeˍlaˆ k'oˆ aˉ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 7, ka naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi Daˍyeˍlaˆ awˬ ha awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve le G'uiˬsha. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ mehˍ. Hk'e k'aꞈ Yeˍsuˆ paw la peuˬ leh Yeˍsuˆ chi hk'e te hpehꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ maˍ piˇ-oˬ ve law Daˍyeˍlaˆ le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ moˬ hk'a caw yiˇ hoˆ beh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh, yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Moˍ diˬ caw yiˇ ve k'oˆ ve law, Daˍyeˍlaˆ Laˇ huˍ ve k'o le, maˇ ve k'o awˬ hk'e leh, maˇ ve k'o awˬ hk'e leh ciˉ kuiˬ k'awꞈ biˇ k'oˆ ma ka naˆ uiˍ ve 7, ka naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo le, ထိုညါအခါ ငါသည် အာရုံပြု၍ လူသားသည် chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi ceˇ, မိုဃ်းတိမ်ကို စီးလျက် အသက်အကြီးဆုံးသူတို့၏ အထံတော်သို့ ရောက်လာ၏ceˇ. Moˍ diˬ htaꞈ ciˇ leh ceˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ moˍ diˬ htaꞈ ciˇ ve k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ ha ve yiꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e leh, chi Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e leh, moˍ diˬ htaꞈ ciˇ leh yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ ehˉ 62 aꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ ehˉ 62 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yoˬ, ngaˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, kanˇ paˆ awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh paˉ lo mui leh, mvuhˇ naw ma ve moˍ htaꞈ ciˇ yaꞈ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ maˇ heˍ puiˉ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma ve moˍ diˬ htaꞈ ciˇ leh yaꞈ la tuˬ ve. Hk'e te k'o mvuhˇ naw ma ve moˍ diˬ htaꞈ ciˇ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma ve moˍ diˬ htaꞈ ciˇ maˇ na ve yoˬ ceˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ceuˬ ve awˬ liˇ le, oˇ hk'e te teh ve Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ moˍ diˬ kaꞈ k'awꞈ ciˇ leh yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˇ heˍ puiˉ ve yaw ve tawˇ chaw, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh tiˉ maˇ heˆ, yaˇ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a pui hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ hui ve G'uiˬsha chi awˬ liˇ le, chaw teˇ g'aˇ k'o oˉ k'oˍ pui maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh neˬ maˇ hui chaw yaˇ chi teˇ hkui le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ leh le, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui shu geh kanˉ te caˇ paˍ hk'e ve naˉ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw k'aꞈ cawˬ le, kaꞈ dawˆ pawehˇ sheˍ yaꞈ kaꞈ dawˆ pawehˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aꞈ kaꞈ dawˆ piˇ ve taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ leh, kuiˬ ciˇ hk'a dehꞈ teh mui a leh, chi hk'e te a leh kaꞈ dawˆ ve te ve mehˍ. Yuˇ maˬ chaw k'o oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ g'a puiˉ ve awˬ pa awˬ meh aꞈ, awˬ viˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ g'a puiˉ ve, chi hk'e maˇ g'a te tehꞈ maˇ g'a te na nyi maˇ hui. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a puiˉ k'oˆ a ve. Chaw nyi le mvuhˇ naw Yoˇhanˬ yiˍ maˆ maˆ leh le, Yoˇhanˬ oˇ ve awˬ ha awˬ hk'aw lo mawˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o le, chaw nyi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ ehˉ 9 leh 18 g'aw shaˍ. Peuˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ-oꞈ. Yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ ve hkui sheh awˬ paˇ lo ngaˬ boˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chi hk'e taˇ te. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh ngaˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ dawˇ peu piˇ ve yoˬ tehꞈ, dawˇ pawehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Cawˬ teˇ hk'aˇ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve le. Yoˇhanˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, teˇ nyi k'o, yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a loꞈ e ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh bvuhꞈ keu k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, Yoˇhanˬ chi awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ ha lehˬ leh le, boˆ leh oˉ k'oˍ pui g'a te ve k'oˆ ma mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Hk'e te mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'e maˇ te ce, hk'e oˉ k'oˍ taˇ pui ce yawˇ aꞈ, ngaˬ k'aꞈ ce, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve ce yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cawˬ. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve ngaˬ oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ leh, G'uiˬsha ceh oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ to kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ hkanˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ le, G'uiˬsha maˇ shiˍ paˍ teˇ g'uiˬ k'o oˉ k'oˍ pui ve heuˆ gaˇ jaˇ law k'oˆ ma yuˬ le. Paw leˬ teˇ g'uiˬ, sha hteˇ teˇ g'uiˬ naˉ, kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ awˬ taꞈ pehˇ tuˬ hk'e maˇ maˇ mui a leh kaꞈ dawˆ laꞈ, kaꞈ dawˆ laꞈ mehˍ k'oˆ k'o, kaꞈ dawˆ piˇ ve le hk'e te oˉ k'oˍ pui a leh. Hk'e te k'o, nyi maˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ Yeˍsuˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ meuˇ hk'aw kanˉ ca te caˇ leh shu ve awˬ ceˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw leˬ a naˍ ve maˇ k'oˆ le, aˬ mvuhˬ kanˉ g'aꞈ tawˆ la ve maˇ k'oˆ kawˆ leh, mui a leh oˉ k'oˍ pui piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve maˇ te cawˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ leh, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ k'o le oˉ k'oˍ pui ve maˍ laˇ mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ pa taw oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ taˇ pui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ oˉ k'oˍ taˇ pui maˇ k'oˆ mehˍ. Chaw nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 11, Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, yehˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ ce mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Yeˍsuˆ ehˉ paw la htaˇ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ ve ehˉ Maˍriˆ htaꞈ ehˉ chi taˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ moˍ boˆ sheˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh oˉ k'oˍ pui ve le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ taˍ paw htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve nyi Yeˍsuˆ chi htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a pui law le, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui hkanˍ law. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi paw la ve teˇ shawˍ kaꞈ yawˇ yaˇ ehˉ teˇ shawˍ kaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ ve yoˬ le. Yawˇ oˉ k'oˍ ca pui paˍ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mehˍ, sha hteˇ hpu shi, shi rawˇbaˬ mvuhˇ raˬ yuˬ ve leh ca taˇ e paˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ca taˇ e piˇ paˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chi kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ nyi k'o le, jawˇmawˇ luˉ hk'e ve naˉ sha hteˇ luˉ hk'e ve k'ai leh, Yeˍsuˆ ehˉ yaˇ paˍ ehˉ chi nehˇ paw tehˬ ve htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve, chi ve ciˉ kuiˬ lehˬ le, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 31 leh 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, 31 leh 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw htawˇ dehˬ sheˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi teˇ hk'aˇ htaˇ nyi le, Peˍtruˆ taˇ hkuiˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh yawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ geh laˬ k'oˆ piˇ leh, laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ aꞈ nyi leh yawˇ k'ai k'o le k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ jaˇ awˬ ji k'awꞈ nyi leh mvuhˇ haˉ chaw le teˇ g'aꞈ k'awꞈ mawˬ leh kawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ jaˇ awˬ ji nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ nyi nyi awˬ jaˇ awˬ ji nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ loꞈ e ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ chi Peˍtruˆ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ gaˬ e ve naˉ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e piˇ a leh mvuhˇ haw teˇ g'uiˬ kaꞈ jehˇ sheˍ leh, Oˇ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha lawˬ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ lehˬ Yeˍsuˆ chi le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ 28 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ ca haꞈ yuˬ leh awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ yawˇ ve hkui sheh htaꞈ ca vawˆ taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, yaꞈ shawˉ htaˇ awˬ maˇ teꞈ tu la sheˍ paw la htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, chehˇ a htaˇ kaꞈ awˬ heˆ te htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ ve, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ shiˍ aˉ leh k'awꞈ teꞈ la leh yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh aꞈ ca nyi leh maˇ mawˬ. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma chi yaˇ chi awˬ choꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ nawˬ hui aꞈ ka tiꞈ te aˉ laˇ ve hk'e le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai-oˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htehꞈ shiˍ leh, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ yawˇ htaꞈ uˉ caˇ leh boˆ taˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˆ shaˉ hkiˆ g'a mawˬ ve le. Teˇ kaˬ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, laiˉ kaˬ awˬ ti lo yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, Maꞈhtehˍ, Luˉkaꞈ, Maꞈhtehˍ 28, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 28, 16 awˬ hk'aw lo le, 16 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le k'oˆ k'o le, 28, 16. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 11 g'aˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aw teˇ shiˍ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh le, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˉ ve hk'aw, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˉ kuiˬ awˬ ti lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ ce. Haˍleˍluˆyaˍ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve, oˉ k'oˍ pui hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ ehˉ 52 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ ehˉ 52 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ 24, 52 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui taˉ leh, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve yoˬ. K'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ geh, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ e kuiˬ hk'aw teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ teꞈ teꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ mawˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ oˇ kaˬ lo oˉ k'oˍ pui taˉ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lo ha lehˬ ha k'a k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, oˇ taˍ paw la htaˇ yaˇ paˍ ehˉ htaˇ tiˉ kaꞈ oˉ k'oˍ ca pui la leh, awˬ leh meuˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ shiˍ taˉ leh le, shehˆ nyi teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ teꞈ teꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e htaˇ kaꞈ taˍ leh oˉ k'oˍ pui leh leh a ve yoˬ. Taˍ paw la htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, taˆ k'oꞈ e leh meuˇ kanˉ peu eˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, oˉ k'oˍ pui taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ le, shu lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ ca ve, G'uiˬsha G'uiˬsha tiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ htaꞈ shu shiˍ la tuˬ le le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon naꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te leh awˬ bon naꞈ hkawˇ kaꞈ yaw daꞈ sheˍ le. Oˇ hk'e te hteˇ, yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh k'o pfuhˇ a leh, awˬ bon naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ meh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ meh k'oˆ k'o, G'uiˬsha peh jaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ teˇ maˬ le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, nawˬ leh ngaˬ ve G'uiˬsha le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha le, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ mvuhˇ naw ma venˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ ceˇ bvuhꞈ nehˉ-oˬ ve le, cawˇ jaˇ ve yawˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ tiꞈ-a veuˬ, vawˆ tiꞈ-a veuˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon naꞈ hkawˇ htaꞈ yaw daꞈ-a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 32 htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh g'aˇ leh awˬ leh meuˇ hpehˇ k'ai piˇ-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 32 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ k'awˍ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw htaꞈ shu mehˆ k'awꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Chaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ teꞈ cheˆ kaꞈ maˇ te hpehꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo paw la ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve leh, yawˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve htaꞈ shu g'aꞈ tawˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ g'a kaˇ leh, yawˇ htaꞈ ca mawˬ la htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ lo le, awˬ meh ve g'oˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ te mawˬ piˇ ve awˬ lawn le. Oˇ ve mehˆ te mawˬ piˇ leh chi Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ venˇbaˆ g'aꞈ taˍ piˇ ve oˇ ma le. Oˇ hk'e te venˇbaˆ g'aꞈ taˍ piˇ leh, yawˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve naˉ, g'aꞈ baˬ piˇ leh Yeˍsuˆ chi yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ mawˬ la leh tawˇ ca k'awꞈ yaw la ve awˬ lawn naˉ ne le. Tawˇ ca k'awꞈ yaw la ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ chi yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve yoˬ laˇ? Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a yonˍ tuˬ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu a shu le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a yonˍ tuˬ yawˇ meh a shu le ceˇ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve lehˬ, yawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi beuꞈ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ ceˇ. Chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ le shu shaw ba piˇ ve, Yeˍsuˆ aꞈ, Ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ a shu le, yawˇ hk'aˬ le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi ngaˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ hkui ciˉ teh leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ mehˆ shiˍ k'awꞈ hpaw la ve, Yeˍsuˆ awˬ to aꞈ yawˇ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, sheˍ leh oˉ k'oˍ pui ve, Oˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha lawˬ k'oˆ leh shiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ cuˉ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ mawˬ maˇ g'a. Yaˇ hpu-eˬ ceh G'uiˬsha lonˉ teˇ maˬ cawˬ shawꞈ teˇ yonˍ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha chaw Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ oˬ ve maˇ yonˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ mehˆ shiˍ cuˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chaw yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ ti kaꞈ nyi hk'e ma ma, Liꞈ hpu awˬ taw hk'e ma ma hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Yawˇ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ leh oˉ k'oˍ pui ve, oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ pui maˇ kuiˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ, chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ teˇ ha pa se puiˉ ve laˇ leh laˬ ve pa taw leh, neˇ maˇ hui hk'e le iˉ kaˆ shiˉ puiˉ ve awˬ meuꞈ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ ka awˬ hk'aw lo shi taˉ leh, shehˆ nyi teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ teˇ nyi taˍ leh awˬ shiˍ awˬ shaˍ maˇ pun-oˬ le. G'uiˬsha hpehꞈ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ leh yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, maˇ mo mo k'o, moˬ diˬ htaꞈ ciˇ laˇ leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o moˬ diˬ htaꞈ ciˇ maˇ na ve ceˇ. Hk'e te k'o, yawˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, moˬ diˬ htaꞈ ciˇ laˇ leh, neˇ maˇ hui htaꞈ caˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve le. Caˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo yawˬ ehˉ hkehˉ caˇ pawehˇ shiˍ hk'awꞈ te tuˬ ve, peuˬ a leh biˇ a laˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ehˍ ve k'awꞈ ciˇ laˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo 1000 hk'awꞈ ca k'awꞈ uˉ peunˍ la tuˬ ve yoˬ. 1000 hk'awꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ peuˬ a leh le, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ k'awꞈ mehˉ k'ai leh le, co co taꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˉ jeˬ tuˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw uiˍ chaw mvuh maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui ciˇ g'a teh tuˬ shawˍ le. Oˇ hk'e te hkui ciˇ teh leh, awˬ meh caˇ laˇ liꞈ hk'aw maˇ cawˬ ve, liꞈ dawˇ hk'aw lo maˇ cawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'awˆ keu leh le, awˬ meh caˇ laˇ cawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw tehꞈ co co taiˍ taiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve liꞈ hpu ve ciˉ kuiˬ lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh le, a shaꞈ teꞈ le, na maˇ g'a k'o bon hk'a dehꞈ lawˬ le. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ meh yaˇ hpu ceh ve laˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh le, na g'a tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh, chi hk'e te leh bon lawˬ sheˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ teˇ maˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ maˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha lonˉ kaꞈ teˇ maˬ maˇ heˆ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o yawˇ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha peuˬ leh, nyiˇ taw teˇ taw k'o yawˇ chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh yaˇ hpu k'awꞈ te ve shehˆ le, shehˆ taw teˇ taw k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu te leh neˬ maˆ geh hk'aˬ htaˆ k'aꞈ chehˇ a ve le. Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ, miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ geh ngaˬ teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu te leh Awˬ ha te leh neˬ maˆ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ k'oˆ leh hk'a yonˍ ve chaw le hk'a peu-eˬ geh lo Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu te leh ngaˬ hui geh lo chehˇ leh teˇ nyi le le yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon leh paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.